Présentez-vous. Min ko Maimouna Seck, mon nom d'artiste Sonna Seck, artiste, comédienne, chanteuse. Projet an on ko fii yo rewɓe ɓen accu dooleede. Ko fii ɗum min nani halte aux violences faites aux femmes. Au foyer, rewɓe jombaaɓe hiɓe dooleede ko hulɓini. Ɓe piyete, ɓe yennete, ɓe raɗete, ɓe waɗete piiji anna ɗin fow hara hiɓe fanki. Fii on ɗum ɓe fankanta, parce que mawɓe goo no woodi, si a wowlanii ɓen, inna moodi an no piide lan, moodi an no ɗawde lan, moodi an alaa lan waɗande ko mi faalaa kon, ɓe inna an a faalaaka jooɗaade e dewgal. Hara le, debbo iwataa e ɓaawo ɗum. Il faut l'entretenir. Une femme, c'est à entretenir. Si tu l'entretiens pas, elle va le dire. Si tu la bats, elle va le dire. Si ko ɓen haalanteeɓe non, ko yo ɓe faamu, ko yo ɓe accu ɓen rewɓe wullitoo e hoore moodi maɓɓe. Ɗum bonnataa dewgal. Fii honɗum? Si tawi ɗoo yo moodi maa piye haa warore e nder ɗum, ɓe ara non ɓe wulla, ɓe waɗa piiji, ɓe inna hanno haalanaa men ko ɗum wonnoɗaa waɗeede. Hara non a wowlii a ronku. Ko sabu ɗum hannde, ko ɓaa aaden yi'ii jooni, hari nun ko wano banto, maa ɗum dampere, sinda ɗum ɗon fof. Kono jooni ko piyeede waree. Rewɓe ɓen no piyeede haa ɓe waree. Ko sabambe ma ɗum, hannde min Sonna Seck, en tant qu'artiste, mi immi fii waɗugol yo yimɓe ɓen waɗugol ɗuma honno combat fii yo yimɓe ɓen accu siga ɗin piiji. Yo worɓe ɓen accu siga ɗin piiji. Ko dewgal, ko fii honɗum? Ko sunna e farilla okkirteɗaa dewgal e hoore jigi e jikke. Ko ɗum okkirteɗaa debbo. Si tawi non on debbo yahii ka ma, a yejjitii on jigi, a yejjitii ɗen jikke, a yejjitii piiji ɗin fof, a piyii on, a warii on, a perdinii mo yore ɓiɓɓe makko ɓen e famille makko on. Parce que si a faalaaka, ko ɗum waɗi ɓe inni, si tawii no wondoo, haray ɓaa ɓe innay wo dewgal ko sunna. Si wondiraaka no wondirte, haray seydigal ngal ko farilla. Donc, vaut mieux que les femmes comprennent ça. Sa ƴetti ɗoo hannde moodi ma, a naɓii mo autorité, a inni ono piilan, ono waɗi lanno, ono, anna on fof daro inna an hiɗa hersini moodi ma. Hara non so warno ma e nder ɗum, ko perdi wonan ma. Yimɓe ɓen non daro inna, "E paw gorko waɗaali ko moƴƴi, e paw gorko waɗi ni e ni." Acca ɓikkoy ma yaha haray goy. Tagaaɗo bee no ardi non e no yaarata non ko Alla winndan ma. Kono si tawii an kadi a wonaali sabu, haray ɗum no ɓuri. Donc, ko fii ɗum mi woni waɗande oo combat, fii yo rewɓe ɓen acce piyeede, piya ɓe, wara ɓe, ŋata ɓe, maa waɗa ɓe, jukkina ɓe. Parce que woɓɓe no woodi, min lan anndi ɗoo debbo, moodi makko pii mo haa bonni mo yiitere, ko mo yiitere wootere hannde. On debbo no ka foyer ɗon le. Donc, nde yiitere ɗon boni, ko dewgal goy, kono he, dewgal imminira, si mi yahii ka dewgal an, ko yo mi bonne yiitere, maa mi hele koyngal, maa mi hele juuɗe ton. Gooto okkirtaa non. Donc, worɓe men jeejii, men tumbii ɗe, men wattii ɗe ka ɓaawo amen, menen rewɓe ɓen, men jeejii worɓe ɓen, yandi yo men faamondir, hara piggal tawaaka, yennoore tawaaka, masiibo tawaaka e fii dewgal. Yimɓe goo hannde a waɗanay ɓen ɓe haɓata, ɓen ɓe yonnata, ɓen kamɓe haarata Yalla. Ɓe bonnete innde ɓe amata. E min ko mi dimo, Sonna Seck, min ko mi dimo, mi wondi.